Vængsmíðin, skref 20. Í þessu skrefi eru nokkur atriði sem þarf að gerast. Það fyrsta er að maður á að líma frambrúnina framan á. Frambrúnin er hérna formuð mjög fallega. Og sést hérna hvernig hún er formuð. Og hún á að koma hér framan á. Síðan á klæðningin að koma og leggjast yfir. Og síðan er þetta allt saman rúnað. Þetta er ekki aðferð sem að mér hugnast. Vegna þess að þegar að klæningin kemur hérna yfir að þá liggja opin samskeyti hérna fremst og það er eiginlega aldrei hægt að fá það til þess að vera gott. Þannig að það sem ég ætla að gera er að taka hérna falska frambrún sem er úr 2,5 mm balsa. Ætla að líma það hérna framan á og forma það eftir rifjónum, bæði ofan og neðan og síðan set ég klæninguna hér á þetta. Svo get ég notað frambrúnina eftir á eða sett eitthvað annað til þess að klára sem sagt formið á nefinu. Til þess að líma frambrúnina framan á þessa fölsku, þarf að segja, þá ætla ég að nota þunnt CA-lím. Það verður þá til þess að frambrúnin er föst bara leið. Þessi falska frambrún föst leið sjálfsögðu þá getum við að nota balsahefilinn til þess að renna á þetta og nú erum að gera að fara mjög varlega til þess að ná þessari línu hérna niður á þennan balsalista. Sandpappír á þetta til að fá þetta akkurat niður að rifjunum. Í rauninni ætti ekki að þurfa að hústa mjög mikið. Þannig að hefillinn á að geta ná þessu alveg akkurat. Svona. Það er ekki nefnt í leiðbeiningunum. En frambrúnin, balsaframbrúnin, er 2.5F6 og þetta stykki hér er 2.5F7 og það á að fara hér. En það er ekki sagt í leiðbeiningunum að maður eigi að gera það. Hins vegar sést á myndinni. Þannig að ég ætla að líma þetta inn og það er þægilegast náttúrulega að nota svona.
að segja, þegar maður búin að setja framburðuna á, þá eigi að setja svona 2 mm afturbrúnalista. Afturbrúna klæðningu undir. Og hún fer hér. Ég ætla að byrja því að staðsetja hana hérna og sem merkja hvar 2.1 er. Síðan ætla ég að nota bara venjulegar þvottaklemmur. Þær eru langbestar við svona tækifæri til þess að festa þetta upp. Þarf að taka 6 svona kubba, merkta 8, 9, 10 og 11 og setja þá á milli bitana á ákveðnum stöðum. Ég ætla að gera þetta með epoxy og þess vegna að hef ég ákveðið að vera með hanska aðlaga með þetta verður bara svo super. Síðasta sem gert í þessu þrepi er að búa til hallastýrið. Það er gert með þessum 2 mm balsa hér. Þessi stykki hérna sem er 2.20 sem er frambrúnin og 10 svona stykkim sem eru 2.21. Og þessi stykki eru bara límd á 2 mm balsan, svona. Ég er búinn að merkja fyrir nákvæmlega hvar þau eiga að vera og nú ætla ég bara að leggja þau á og líma þau niður með þunnu. Bara 2.20 framan á rifin þannig að þau flútti við efran borðið hérna.
Og þá get ég sagt með góðri samvisku að skrefi 20.